Alanique and Torno family, Amelita D. Ballecer, Doctor Conrado Ballecer, Qui and Pitang Narciso children, Five Sister Manansala family, Emer and Lydia Paras, Doctor Conrado Ballecer III and family, Attorney Dan Ballecer and family, Ricardo Torno and family, Pablo Jr. and Medi Dimla, Robert and Virgie Cristobal, Ronald Manabat and Patricia, Paul Gutierrez, Ricafort Gutierrez family, Priscilla Siapenco, Tolentino family, Cayetano family, Paul Gutierrez, Ricafort Gutierrez family, H&J Chocolates, Sam Ambas Jr. Jewelry Shop, Joan Salazar, Deyang and Guevara and family, Tanueco and Enrique and family, Nano and Endo and family, Rolino Tobias, Maninang family, Anunciacion family, Eric and Mela, Taytay and Janjan, Manusig family, Remy Aguam and family, Elena Bacal and family. Para king kapanganakan da ri Ervin Huco, Lydia Sarmiento, Gloria Pamintuan, Sean Philip Marpa, Cindy Cadag, Edith Ico. Para king pansariling kapagnasan da ri Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosyang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Somalio and family, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Jaime Buco, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas and family, Shara Lian Pasion, Corazon Zaldi and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Alvin Ombrog, Fritzy Joy De Leon, Rosario Sarto, Martin Leonard Importante, Frances Ann Caranto, Jerry Caranto, Francis Christer Luis Caranto, Catherine Joy Tubig, Pulunology Board, Consolacion Fernando, Ricardo Fernando, Angelo Pingol, Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garriga, MAJR Enterprises, GKM Dialysis, Aurora Duncan family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Roel Dizon and family, Jonard and Beverly Cristobal, Mary and Marvin Ponco, Chester and Luca Dimla, Baby Anselmo, Sky Tolentino, Michelle and Joanny Pangilinan, Stephen Klein Tantingco, Joyce Lising, Blessy Grace Manguera, Jerome Garcia, Josefina Cruz, Ricardo Manalang, Dave Prudence Tayag and family, Camille Maglalang family, Carmina Maglalang and family, Rowena Enriquez, Charity Bodog and family, Rogie Enriquez, Ramon Arcilla, Joel Colin, Aiden Coronel, Ed and Lu Paras, Eduardo Granda and family, Chris and Leah Jacoby, Leanne and Aldrin Granda, Olive Mercado and family, Lala Pison and family, Christian and Jara Castro, Apucuar and family, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Erwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, May Sonido and family, Glenn Sonido, Marvy Macapagal, Esther Galura, Alet and Arnold Dungca, Delia Jimenez and family, Gash Yalung, Elizabeth Briones. Para king malaguang kapaldanan da ri Macbeth Torno, Edith Mercado, Marian Elmida, Sidney Meneses, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Christopher Yu, Raul Paruli, Gabriel Angeli V. Lopez, Perlita V. Lopez, Maria Nelia C. Lopez, Arcely Cariaga, Chito Maninang, Lourdes Ginto, Rihanna Infante, Amelia Miklat. Para king safe travel da ri Ana Marie Mariano, Henson Mariano family, Dan Andre Mariano. Pangadi tala naman pu deng kaladua da ri Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Junior and Senior, Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Josefina Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Constancio, Escolastica, Jesus, Ruelio, Ernesto, Pedro, Engineer Jose Mangiliman, Romeo Karingal, Geraldo Mangiliman, Armando Mercado, Lucia Dean, Lucia David, Agueda, Maximo, Pepe, Rosendo de las Alas, Ruel de las Alas, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Justa de las Alas, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Vincent Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutuk, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Pasion, Rodrigo de Leon Cabrera, Rizalina Quinto, Carlito Quinto, Vicencio Santos, Casiano Tubig, Armando Garcia Senior, Rosario Garcia, Saturnino, Carmelino Eusebia, Alanigel, Maria B. Torno, Luis Torno, Robert Masangkay, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Diosdado Perez, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia and Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punsalan, Brigido Cortez Senior, Elisa Cortez, Gabriel Coronel, Editha Punsalan, Edmundo David, Gloria Miliana, Marcelino Bailon, Zosimo Y. Gomez Junior, Laura Suyom, Clara Suyom, Juan Suyon, Esther Flores, Brigido Flores, Angelo Sabile, Luis Siapenco, Carlos Ocampo, Remidiso Ocampo, Edwin Huco, Azucena Evangelista, George Evangelista, Arthur Evangelista, Alfonso Angeles, Edgardo Peñaredonda, David Michael Watson, Emma Knox, Serampion, Ana Bolena Lazatin, Guillermo Lazatin, Manuel Nelson Viray, Felicitas Dimatulac, Restituta Viray, Pablo Cariaga, Dominador Muldong, Chanel Cassidy Fernandez, Efren Enriquez, Diosdado Calara, Edmund Rebecca, Abel Tanhueco, Carlito Garcia, Arnel Noel, June Fernando Muldong, Efren N. Miling, Beatriz Muldong, Nestor Anunciacion, Ernesto Muldong, Roman Oding, N. Rolando Cuenco, Mariano Atienza, Gabriel Coronel, Pai Oro, Francisco and Modesta Granda, Eduardo and Dominga Coronel, Rodolfo Garcia, Enriquez and Edgardo Coronel, Lolita Coronquillo, Corazon Castro, Carmencita Talmague, Aida Granda, Erasto Aquino Senior, Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Angelita Basilio, Ola Sonsa, Bong Dungca, Arsenio Bacal, Patrocinio Garcia, Melanio Garcia, Erlinda Cordel, Irene Policarpio, Normita Cinco, Felisa Vitug, Marisa Dalangin Gomez, Justiniano Jubinal, Odilon Canlapan, Leonor Jubinal, Agatona Santos, Felino Santos, Eduardo Santos, Roland Sicat, Andres Sicat, Liwag David, Kian Darrell Dungca, at ding sablang kaladua, lalung-lalu na reng mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu ngeni, Rafael T. de la Cruz. Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, sala ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad king Ginu, atyu tana ngeni keng kapat a Domingo ning karaniwan a panaun. At keng kekatang ebanghelyo ngeni, damdaman tamu na ing Ginu tamung Jesucristo, atin yang upaya keng kayang pamanuru, antimurin, atin yang upaya laban keng marok a espiritu. Sana matiwala tamu keng upaya na ning Ginu. Antimo pamagsadya tamu, sisian tala pa reng meging kasalanan tamu at manyad tang patawad. Yakas tang miyagdanag da ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, At kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata sana king bie alang angga. Amen. Kayabe atyu banua, manibat king panaun di Abraham at Moises, agana kaniting pamitipun ning Iglesia king panalangin, inubug me ing metung a balayan king wangis ning Anak mu. Panuanan me iting balayan king kalam ning kekang kayarian. Asuyuan da ka sana king balang kapagnasan mi at apakit ing lugud mi para king metung at metung, antimo nung makananu mu keng liguran. Pakalub mu iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises, migsalita ya karing tau, ngana, Ing Ginung kekayung Dios, palto yang propetang kalupa ku. Manibat ya mismu kekayu. Ya ing pakiramdaman yu. Inyang makatipun kayu karin king bunduk ning Horeb, pekisabi yu king e yu ne sana damdaman magsalitang pasibayu ing Ginung kekayung Dios, o akit pa ing milalablab nang api, uling tatakut kayung mate. Inya ngana kanaku ning Ginu, Ustu ing sinabi ra. Mitalakad kung propetang kalupa mu, a manibatan mismu karing kalahi ra. Ibili ko karing labi na ring amanu ku, at ipayabut na karing tau itang sablang iyutus ku. Magsalita ya king lagyu ku, at parusan ke ing ninumang e mekiramdam keya. Dapot mate ya ing ninumang propetang e ku inutusan magsalita king lagyu ku, o ing magsalita king lagyu da ring aliwang tutunggen dang dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nung e damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa mamasya sa pusu. Ulitan taya pu. Nung e damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa mamasya sa pusu. Meko keni, magkanta tamu king Ginu, purian taya ing Dios a magsalita kekatamu. Lumapit tamu keya kambe ning kapasalamatan, masaya tamung midalit kapurian. Nung e damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa mamasya sa pusu. Meko keni, duku tamu at samban taya. Tara, siklaud tamu king arapan ning Ginu. Ya ing linalang kekatamu, ya ing kekatamung Dios, itamu ing balen a keyang pagmasabalan, kawan tamu waring keyang ingatan. Nung e damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa mamasya sa pusu. Pakiramdaman yu ngeni keyang sasabian, e ko sa magmasyas a pusu. E yu sa pakiapusan ing gewa ra ding pipumpunan yu karin Meriba, inyang atilu king disyerto ning Masa. Karin inamunan da ku't penyubukan, lipat ning karela nang tengalan, ing depatan kung mayap karela ngan. Nung e damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa mamasya sa pusu. Nung e damdaman yu ing keyang siwala, e Mangibat king mumuna nang sulat ning Apostol Pablo karing tau Corinto. Buri ku ing ala na kayu sanang problema. Ing e talasawa, maging malingap ya king obra na ning Ginu. Uling pagnasan na king pamatula ne ing Ginu. Dapot ing talasawang lalaki, maging malingap ya karing bage keti king yatu. Uling pagnasan neng pamatulan ing keyang asawa. Inya e na balu ing arapan na. Ing babaing e talasawa o birhen, bukud nang papansinan ing obra na ning Ginu. Uling buri na ing mitagulaling ya king Dios ing katawan na at espiritu. Dapot, papansinan na la ning talasawang babai ring bage keti king yatu. Uling buri neng pamatulan ing keyang asawa. Sasabian ku iti king ikakayap yu. E ku pagnasan ing sabatan ku ing matulid yu. Nune, pagnasan ku ing daptan yu sana ing ustu at karampatan, at ibie yung lubus ing kekayung sarili king kasuyuan king Ginu a alang pasubali. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Ing balen a makalugmuk king karalumduman, manakit yang maragul a sala, karing atyu king lilung ning kamatayan, ing metung a sulu sunlag ya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus at ding kayang alagad minta la Capernaum, at kabukasan, aldo Sabat, linub ya i Jesus king sinagoga at tinuru ya karin. Pigmulalan de ring tau uling king pamanuru na karela, tinuru yang mitmung kayupayan, e ra kalupa ring eskriba. Kabud-abud, linub ya king sinagoga ing metung a lalaking alipnan na ning marok a espiritu. Kukulisak ya, ngana, "Nanung pakialam mu kekami, Jesus ning Nazaret? Minta ka keti ba mu keng lipulan? Balu ku nung ninu ika, ika ing banal a menibatan king Dios." Dapot sabian na neng Jesus ing marok a espiritu, ngana, "Tahimik ka, lual ka kaya." Pepagalgalan ne ing marok a espiritu ing tau. at kukulisak yang linwal kaya. Mengapamulala la ring sabla, inya ngarang mipapangutang nanu iti. Ngeni tapa dimdam yan, agyu na lang utusan pati ring marok a espiritu, at mamintu la man kaya. At mabilis mikalat king mabilug a Galilea ing balita tungkul kang Jesus. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kamalan a kapatad king Ginu tang Jesucristo, metung kareng apansinan yu in the past week, ampo ngeni, makakulor berdi la reng pari. Istung magmisa la. Keng pung Santa Iglesia, ing pung sulud da reng pari, ausan mi Benetton colors. Bali Benetton, atin kanitang sikat a kaya, branded sulud, Benetton colors, ano. Atin na pung buring sabian den. Na potang maka-color berde ing pari, buri nang sabian, atyu ta keng anapin karaniwan a panaun. Buri nang sabian alang margul a kapagmasusyan. Keng pung Ash Wednesday kanyan, mag-color purple, violet la reng pari. Pamagsadya keng Holy Week. So, atyu ta keng panaun na ning green color. Pero e na buring sabian na komo green ya karaniwan panaun, e na buring sabian na magpainawa ta keng kasalpantayanan tamu. Uling mong alang margul a kapagmasusyan. Buri nang sabian, alang maragul a selebrasyun. Pero dapat lingapan ya, panaun na para lingapan ya ing kekatamung kasalpantayanan. Mengari mong metung a tanaman, lakwas na kanyan, medyo papali, marimla, na kaya mapali, aslag ing aldo, deng tanaman sesen lang masalese uling langi la. Langi la. So, buri nang sabian, ing kasalpantayanan tamu, malyari ya naman langi. Kailangan sesen ya kasalpantayanan tamu, bang kanita, lalu ya pung fresh ing kasalpantayanan tamu. Lalu ya pung ganadu ing kasalpantayanan tamu. Mengari yang metung a tanaman, istung ing color na, maberdi a kolor, ha? Ala yang kolor brown. Aku istung kolor brown, paputut ku ne. Pa-cut ku ne itang leaves. Kasi bala da ring aliwa, istung ing color yang brown, mag-green ya pa, ali pu, mete ne ita. It will never recover. Nya pin pututan mu ne, makasira ne keng sustansya, babie tamu keng metung a tanaman. So, kailangan makanyan ya ing kekatang kasalpantayanan. Kailangan masesese ya. Ikit ye pu itang bougainvillea karin, ketang arap nang San Antonio. Pekamasanting yang dili ngeni. Ngeni, itang sampaga na, akakit ku nung karakal a palitratu ketang sampaga na ning, itang bougainvillea keng arap nang San Antonio ken. Last month pu, mamamate yan e. Mamamate ya. Talagang mamate, literal. Milako ya bulung, milako ya sampaga. Ing gewa mi, pemutut mi ya, dinan mi yang pataba, linipat mi yang pasu. At ngeni, ing pekamasanting diling bougainvillea, keng ikit ku kareng makatanam ken. At aku pen, malyari ya palang magbayu at santing ing metung a tanaman. From worst to the best. Ayan. Malyari man makanyan ing kekatang kasalpantayanan. Kailangan sumulung ya at lalu yang maging berde ing kekatang kasalpantayanan. Keng ebanghelyo tamu, dimdam tamu na ing Ginu atin yang upaya. Atin yang upaya keng kayang pamanaral, adapin dening makiramdam kaya, e de kalupa reng eskriba, no? Bakit kaya? Siguru, lalang akakit na deng eskriba, lalang akakit keng panyabian da kaya da gagawan, mapalyaring makanyan, e. O ning Ginu tang Jesucristo, ing sabian na, gagawan na. Aliwa mu ita, nung pag-aralan tara reng mialiwang dake nining Biblia o kaya reng ebanghelyo, akit tamu, ing Ginu tang Jesucristo atin yang upaya. Keng masikan a angin, tandanan yu nang atilu king dagat ing Ginu tang Jesucristo ampong deng apostol. Anang pangaragul ing alun, at tatakut la, mangamate la, nang pasaup la ing Ginu. Akung bala, o karitak yu kasalpantayanan, ana. Kayabe yu ku, kakanyan kayu, ana. Ayan, e. At tinahimik ing mangaragul a alun. Ita ing upaya na ning Ginu. Nanu pang upaya? Ita pung upaya na itang dakal a danupan a tau at ausan taya pung pangarakal da reng tinape at mengan la ngan deng tau. Atin yang upaya ing Ginu. Nanu pa? Ing kayang pamanulu. Kayang pamanulu. At mialiwang dake keng ebanghelyo tamu, e ku no sabian pota e ta mayari ken. Nanu pa? Ing upaya na babie-bie keng mete, i Lazarus. Nanu pa ing upaya na? Ing upaya nang mamatawad kasalanan. Nung e ku magamali, last Sunday, o the other Sunday, ot na, ot makapamatawad yang kasalanan niya, ing Dios mu kabud ing ating upaya kanyan. Nya pin keng mamamatawad na, buri nang sabian, Dios ya. Nanu pa? Ita pin keng ebanghelyo tamu ngeni, ha? Ing Ginu, pepakit na ing upaya na laban keng marok espiritu. O yan pu, ing ebanghelyo tamu. I-base mu naman keng kekatamung karanasan. Antimong disipulo na ning Ginu. Base keng kekatang karanasan. Atin yang upaya ing Ginu keng bie tamu. E wari, ing kaipin, keng karanasan tamu, tang atin tang problema, mialiwang kabuksubukan ing dadalan tamu at arapan, at mamaus ta king Ginu na pasaup tamu kaya. At ing maging resulta, masanting naman. Ha? Kakarug ta salu, e ta mipakali. Ha? Uling maopera tamu. Tama kanyan, ha? Uling mamaus ta king Ginu. Dinan na katang kapanatagan, serenity, ha? Dinan na katamung pag diyang magugulu ta isip, dinan na katamung kalmadu tamu keng bie. Ha? E na buri sana la tang problema, pero ita pin, balamu, it's okay not to be okay, ada pin. Deng teenager, nanu, it's okay not to be okay, ana. Uling kayabe ta ing Ginu. E kaya kasi, ing kekatang kasalpantayanan kaya, maniwala tamu, pota ating makapagmulalang bage a marilyari ing gagawan na ning Ginu, milagro keni, ampong mialiwa pa. Paano itang the simple way na itang aldo-aldo tamung pamibie-bie. Napun, minta ke pu keng megipag 60th wedding anniversary kami. 60th, ha? E 50th, 60th wedding anniversary. Masalese la pa. Pero mu itang lalaki, medyu lalakad yang makanyan, pero makalakad ya pa. Itang babai, kasalese na. O ita, ha? Ngana nitang menaral, makananu la pung misadsad 60th anniversary yan. Ha? Nung ala ing Ginu keng bie da. This is the upaya. Ing upaya ngan e mayakit masyadu ini. Pero atin yang upaya ing Dios para keng kapanatagan at katapatan da retang miasawa karin. O ning apansinan ketang metung a maggitara, atin ya pung balamu malating orkestra e. Ikit ke itang gitara na, at lepitan ke, makakana ke itang gitara na, salese mu rin. Salese mu rin. Brad, aku, ing gitara mu na salese mu rin. O pu, ana, uling kayabe ke ing Ginu, ana. Atin ku pung problema, kene ke keng gitara ku, mesalese naman, ana. Salese mu rin, ha? So, ini pu ing upaya na ning Ginu. Ha? Nya pin mamaus tamu kaya, sana keng misa tamu ngeni, lalu tang maniwala keng kayang otoridad, keng kayang authority. Sana lako tamu ing pamagduda, at lubus tamung maniwala king Ginu. E na katamu paburen, siguradung saupan na katamu. Talakad ko pu ngeni, ipasyag tamu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangamatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, makatipun ta keti ban pagmusyan ing misteryo ning kekatang kaligtasan. Manalangin ta king Dios ing mayupayang tutu, ban ikalat ne iting pagmulan nang kanuanan at bie king mabilug a yatu. Balang kaiduanan pakibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing anggang mitagulaling king bie ra king Dios, ban miyantabayanan king keyang grasya, manatili lang parating tapat king karelang pangakonsagra. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kayapan pilatan da ring bansa, ban king pangalutas ding piyamanuan ding sablang bansa, misaupsap la king espiritu ning pamitatambayan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing masulung na edad a daralan pamagdili-dili at ating kapansanan, balang manakit papamatula king lugud dang mikakapatad. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang makatipun keti, ba tang mabiasang gumamit masalese karing bage king kasalukuyan a ipagkalub ning Dios kekatamu, ban antabayanan do ring kekatang kaisipan karing bage alang angga. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, mananu sanang ding kalam mu saupan de ing manigapu mung balayan. Tanggapan de sanang ibat king kekang kayapan ing karelang kayaduanan agpang king tangka mu. Iti ngan aduan mi Kapamilatan nang Kristo, Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, ing kakut keka ing daun, matanggap la sa arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, ikatula mu sana ring regalung daralan mi king kekang altar, gawan mung sakramentu ning kekaming kaligtasan, iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tang. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming pangatyu, pangimut at pangatau. King pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king metung yatu, binie ne ning kekang Anak, ing Espiritu Santo. Bilang mumunang bunga a babie garantia, kayabe mu kami king siping la kapilan man. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lalu makiabe lang tuknang mabie kapurian keka at ngaming kakanta. Banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Balu ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan, uli nita pagparalan pu mi. Pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinuan ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne kareng kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinuan ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis kareng kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta ipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mung daran mi keka, ing tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan, ikami nga sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu ban miganap ya king lugud. Kambe ning kekaming Papa Francisco, ning kekaming Arsobispo Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at mananayang subling mie, ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga. Bang kayabe nang Virgen Maria, a Indu ning Dios, San Jose ding Apostol, at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian keka ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan ing mangga man king alang angga. Manalangin tamu ngan king Dios a Ibpa tamu, karing amanung tiru na ning Ginu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, at malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. King kasapan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang mananaya kami, kami ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling, uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu, e mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngeni mikakalmetung tamu king kapayapan. Kapayapan kekongan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. Ginu, paskinangan mu kami kapamilatan na niting saup king kekaming kaligtasan, kapamilatan niting Eukaristia, pakalub mu king tune kasalpantayanan ing alang patanat a panyulung king mabilug a yatu, ya aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Kapatad, ing misa midaun na, mete ta king kapayapan at king lugud na ning Ginu tamu. Salamat king Dios. Mayap a aldo pu kekayu. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya kababaan ng kanyang alipin. Mapalad ang pangalan niya sa lahat ng mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri.